Cholikha. Cholikha, cholikha. Haikhe chwng goseglak. Goseglak, goseglak. Haikhe chwng goseglak. Goseglak, goseglak. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF TWF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tiprasa dopha long live. Long live, long live. Ma khainai, ma khainai. Tipra Mothani kormi rokno case khaimani bondo ma khlainai. Ma khainai, ma khainai. Withdrawal ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Ereng ereng Tiprasano case mani bondo ma khlainai. Ma khainai, ma khainai. Ereng ereng Tiprasano case mani withdraw ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba Long live, long live. Phaibai de, phaibai de. Ma khainai, ma khainai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe Tripura rajyo hor cholinai. Cholinai, cholinai. Tipra Mothani borokno ereng ereng case khaimani dati dati withdraw ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP bai bai ni husiar. Husiar, husiar. BJP bai bai ni husiar. Husiar, husiar. BJP hai hai. Hoi, hoi, hoi. Haikhe choba cholinai. Haikhe Tipra Motha aswk tongnai. Haikhe YTF aswk tongnai. Yang habai di line. Haikhe choba cholinai. BJP IPFT husiar. BJP IPFT husiar. Tipra Mothani borok ereng ereng. BJP husiar. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Manglak, manglak. Manglak, manglak. Tipra hao chwngsanai. Tipra hao chwngsanai. Tipra hao chwngsanai. Husiar, husiar. Hai, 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 hai. Si, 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 si. Thu, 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 thu. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Ma khainai, ma khainai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Long live, long live. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Si, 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 si. Hai, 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 hai. Ma khainai, ma khainai. Cholinai, cholinai. Husiar, husiar. Thu, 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 thu. Si, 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 si. Husiar. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Tipra hao chwngsanai. Tipra hao chwngsanai. Long live, long live. Long live, long live. Swnamnai, swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Phaibai de, phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Ma khainai, ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Cholinai, cholinai. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Cholinai, cholinai. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Swnamnai, swnamnai. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Media rokno. Chwng tini oro chini Takarjala bazar, yakaba Takarjala hati o. Chwng tini oro Tipra Motha, YTF, TWF ni wngwi kaisa protest rally. Tamni hinba haching chini borom gwnang MLA sai kwlangkha. Thangnai koyek din rwgwi yakaba miyani salo koyek jona BJP rok chini West Takarjala VC o yakaba panchayat o borok aro illegally borok aro occupy khaina naimani bagwi. Tai je a jagao chini bukhuk song, takhuk song borok a jagao kaisa insurance khaitini thangtini bo. Hamung siniya kok, kok kepek sawi, ekdom kok sitra sawi chini bwrwi rokno borok yak sokka, tei chwla rokno koyek jona borok kubuk manwi twi tongo. A thangtini bo borokni police protection twi tongo. VC o phainani hwnkhe nwng tamni bai police protection tubui phainani nang, abo tabuk chini naharmung. Aboni yagulo se borok kwbangma chini borok rokno prai 16-17 jonani mungwi borok case rwmani. O case no twiwi tini oro chini Takarjala amchaio chini joto thansa hamjaknai Bubagrani netrite, chini MLA netrite, chwng tini o jaga phaiwi, ei je o borok case rwmani no chwng kuno dino phano gosi nai manya, hai khe bwskango chwng choba kotor ongkhornai tei jara jara Tipra Motha, YTF, TWF hwnjaknai rok haino siring siring achugwi tonglak, ereng ereng majra berjakmano twiwi. Hai khe oboni poriman belai no hamya wngnai, norok jotono saimano chini social media ni bisingtwi chwng 2023 ni chongbari paimani yagulo bo chini oro kaisa violence wngya. Tini a violence tumna nai tongkha haino hai sabo se chini BJP sorkar. Borok chwng obono saimano totally jumla baji. Norok oro tamo no proof khaina nai Takarjala amchaio je jagao 34,717 voter bai chwng pai o jagao. Oro khoroksa ali sal ni si kaliya nogo, nogo khoroksa khoroksa BJP si kwrwi kha. A khoroksa khoroknwi tini o jaga o area o sontras khainai tongmani chwng abo nugwi tongo. Aboni bai chwng kokhono tolerate khaiglak. Norok jodi no omono o porimano norok bathana thangya khe chwng bahai siring siring achugwi thanglak. Choba hwnkhe choba nanglainai bwskangni bagwi chwng ready tongo. Choba sabo bisik choba kwplai khaimankho abo chwng phunugwi rwnai Tipra Motha YTF TWF bisingtwi. Chwng haino siring siring achuk tongla. Hambai. Tipra hawa chwng sanai. Tipra hawa chwng sanai. Bachakha, bachakha. Bachakha, bachakha. Manglak, manglak. Ma khainai, ma khainai. Cholikha, cholikha. Bai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Bai khe choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tini bikhuk misilo dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tini bikhuk misilo dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tini bikhuk misilo dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tipra Mothani saka ereng ereng khe seno withdraw ma khainai. Tipra Mothani saka ereng ereng khe seno withdraw ma khainai. Dia mostan dia Tipra Mothani kasoi manglak. Manglak, manglak. Kasoi manglak. Manglak, manglak. Bai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. গুন্ডা দিয়ে মস্তান দিয়ে তিপ্রা মথাকে রুকা যাবে না। যাবে না, যাবে না। তিপ্রা মথাকে রুকা যাবে না। যাবে না, যাবে না। গুন্ডা দিয়ে মস্তান দিয়ে তিপ্রা মথাকে রুকা যাবে না। যাবে না, যাবে না। চলে সংগ্রাম। সংগ্রাম, সংগ্রাম। চলছে, চলবে। চলছে, চলবে। Ereng ereng Tipra Mothano case mano bodo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Ei BJP sorkar huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Ei BJP huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Gunda diye mostan diye ei mon daki daki maromnai. Maromnai, maromnai. Ei BJP ni gunda mostan khana daki daki maromnai. Maromnai. Tiprasa daki daki ereng ereng case mano withdraw ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tiprasa ereng ereng case mano withdraw ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Eka choba cholinai. Cholinai, cholinai. Eka choba. Belai hambai chini media rokno. Tini 28 tarik, chini 12 Takarjala Block Committee Tipra Motha YTF TWF bai kaisa khaduma misil khaijakha, hai khe protest rally. Tamni bagwi himale chwng chini o 12 Takarjala o salnwi saltham romwi aswk chwng santi tongmani, kintu oro osanti khainani bagwi sristi khai tongo. Chwng nukha koyekta ba kisu kisu chini je VC panchayat o thangwi BJP ni kisu je bahini, hai khe bini cadre rok thangwi protekta VC o thangwi kaisa writing pad o BJP ni Bharatiya Janata Party ni writing pad o khaiwi borokni president, secretary, committee swi swiwi protekta VC o thangwi Panchayat secretary no borok je baddo khaina nai tongo, je omorok sara samung khai manglak, mane omono monitoring committee hinwi borok thangwi rina tongo. A je kobo a borokni writing pad o je approve khainai hinkhe borom gwnang Nirmal Debbarma. Bo sabo je, bo je sabo je panchayat o thangwi je approve rimanai. Ang bono swngna muchungo, who is he? Bo sabo je ar thangwi approve riwi je aro implement khaimanai. Already VC o je chini panchayat office o, panchayat o already no je ADC election paimani yagulo je chini ADC government bai je monitoring committee already government notify khaijak tongo. Chwng sao abono jara tini BJP ni ei cadre rok, BJP ni ei je tam hwnai bono boroni je kormi rok, jara tini o 12 Takarjala o BJP himwi tongnai rok, ang bono ma sao, norok jodi aswk panchayat o jodi samung khaina muchung kha khe, nokni sorkar no sadi, ADC village committee election khaiwi kwplai wng phaidi norok, aphuru chwng norokno yapharinai o village committee rok. Kintu tini amoni mutwi amoni swkang chwng gosi manglak. Omono kitingwi no miya je 27 tarigo chini Takarjala VC, Takarjala West Takarjala ni je panchayat o, omo hai kheno chini ongkoni Dilip Debbarma ni netritwe khaiwi 10-12 jona thangwi ei village committee o thangwi chini borok rok je Jibon Bima Yojana khai tong than rogo chini borok ni upore borok thangwi ek lagator ekta hamla haino hinwi mano, bwrwi bwsani upore ottachar khaikha, omono nugwi protibad khaiwi je Tipra Mothani borok rok se area ni amchaini borok rok obo nai tongmaliya, karon omo hai je ekta sorkar phaimani yagulo, BJP sorkar phaimani yagulo, omo hai gunda gardi borok sojok khailiya ni bagwi kisu hadda hadi wngkha, omono rwgwino Tipra Mothani uporwi prai 16-17 jonano borok case rikha. Chwng omono sana muchungo, o case kun dino chwng gosi manglak, omo hai je santi tongthano osanti khainani chesta khainai rokno chwng gosi manglak. Ar o case no uda ki withdraw khai mananai, ar police proshasonno bo sao chwng neutrally samung ma khainai, hai khe chwng sojok khai tongmalak ei Tipra Motha rok. Tai kaisa kok, miya omono, omoni phataro ang koyekta kisu social media, hai khe Holong TV o nukha je chini takhuk Nitai Rupini je bujakha tabo GB hospital o admitted hinwi chwng khnao. Actually, obo ereng ereng chini Tipra Mothano beui je Tipra Motha rok je bui bono last khai rikha, kamo social media o mankha, Tiprasa bai Tiprasa tangwi bulai rok hinwi chwng nukha. Kintu actually sana muchungo o Nitai Debbarma bujak thano Tipra Mothani kuno yak kwrwi, Tipra Mothano ereng ereng emno borok dunam khaiwi beui je police to ekta phasawi ekta chokranto choli tongmani, o chokranto bondo ma khainai. Actually, Nitai Debbarma borok thangwi phaikha horo, Nitai Rupini. Chwng nukha je aro tini miya ang DM bai meeting khai tongphuru khnakha je o jaga o chini Nitai Rupini, bo ani takhuk, ani nong borokno, ani kwcham bondhuno, bono bo bujagwi hospitalize wngkhani khnakha ang. Ang ulo area o phai naiphaikha. Naiphaimani yagulo chwng nukha omo haino je area o phaikha, police bo kok saphaikha je bo belai overdrunk, je overdrunk hinwi chwng police ni hoite bo mankha ebong hospital ni je twlangwi thana doctor borok bo sakha je bo overloaded. Ar GB thango twlangwi thango bo nukha je overloaded. Amoni yagulo kintu chwng nukha je bini kisa injured wngkha hinwi chwng sai mano. Tamkhe injured wngkha abo chwng sai manya. Chini bono hospital twlangwi thangkha. Amoni bagwi jara tini ei Tipra Mothani bei tongnai rok, borokno ang mono sana muchungo, mo Tipra Mothani kuno yak kwrwi, bini je situation naiwi, bini je drunk, bini je overloading dara twi omo hai wngkha hinwi chwng sai mano. Ar omo twi gothona kwbangma tongo. Ar ebong Tipra Mothani je ei takhuk Dilip, bi Tipra Mothani mungwi je 17 jon, 18 jon je case rimani, obo dakti withdraw khaina wngthung. Tai chwng mono oroni hoite protibad khaio, Tipra Mothano kun dino police bai gunda bai kuni atke ri manglak, obo kwsrai srai. Tamoni bagwi bubagra netrite tabo thansa, Tiprasa jotono thansa wngmani jorao mo hai case, omo hai chokranto khaiwi ekta BJP ni kaisa jesa kaiphano sorkar phaima yagulo borok tabuk omono chokranto khai tongo. Protekta VC VC o thangwi VC dokhol khainani, VC dokhol khainani hwnta borok. Mane omo tamo o tei salaima hai, borok jaga paijak hai ta thangwi dokhol khainani hai. Omo chinta dharana kun dino wngwi manglak, borok aswk khomra tong thangkhe. Chwng bar bar sao borok VC election, village committee election khai phunukdi, borok kun dino village election committee khai rwgya, tamoni bagwi himle sa Tripura borok kuno village committee o je Tiprasa area o je blocks tongo borok kaisa jaga phano member puno tikiya, borokni vote bachanai puno manglak, borok sai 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 manwi tongo. Amoni bagwi borok illegal bai omtwi khai tongo, omno chwng kudin gosi nagra. Amoni bagwi tini no o bikhub misil, chini 12 Takarjala ni, o Takarjala o chwng tini kaisa chini o bikhub misil o phai manjak phaikha chini YTF ni General Secretary, tei chini Block President Athanmoni Jamatia, TW ni Secretary rok, Vice President rok, tei joto chini kormi rok, chini warriors rok, tini kha bachai chwng tini jotono omo hai chwng birudde, omo hai ni birudde chwng thansa khe ma lornai hinwi chwng jotono tini o Takarjala bikhub misil khaimani karon. Hambai jotono.